Cher amour, je me demande encore pourquoi suis-je ici. Peut-être par la volonté du Seigneur, ou peut-être pas. Je suis ici depuis à peine quelques jours et je m'efforce de me dire inlassablement que je vais sans aucun doute mourir ici. Mon ange, comme je viens de te le dire, je suis ici depuis quelques jours et je n'ai absolument rien trouvé de mieux que de t'écrire. Écrire pour essayer enfin de trouver un soupçon d'espoir à mes pensées obscures. J'écris sur du vieux papier usé, avec une plume asséchée. Usé par le temps qui ne fait qu'agrandir l'érosion sur mes feuilles blanches, et l'encre séchée par les souvenirs qui s'enfuient de plus en plus de mes songes. Tué par les rêves de la nuit, réveillé par un jour sans âme et sans lumière. Une obscure clarté, réitérant à chaque instant que désormais ma vie est ici et pas ailleurs. Alors, chaque soir, je m'assois sur un rocher, pense à toi, essaie de me souvenir et puis écris. Écris des lettres que de toute façon tu ne pourras jamais lire, ni personne d'ailleurs. Tu sais, je ne cherche même plus à essayer de m'en aller. Je ne suis même pas capable de mettre fin à mes jours. Comme si la vie avait décidé de me punir pour quelque chose qui pour elle serait irréparable. Mais chaque seconde je cherche, sans relâche, et je ne vois pas ce dont j'ai pu faire pour mériter cela. Et là n'est plus la question. Mon ange, les nuits sont froides, les jours sont longs, le ciel semble vide et l'horizon infini. Tu sais, les étoiles finissent par perdre leur clarté et le soleil de sa chaleur. Le décor enchanté paraît livide et le chant des sirènes perd lui-même de sa magie. J'ai peur du lendemain, je me sens seul et désormais la solitude me tutoie. Je n'ai plus aucun secret pour elle. Et la vie ici n'en a plus pour moi. Mon amour, je tremble, j'ai froid, et mon cœur est lourd, lourd de chagrin. Puis je peine à croire que nous nous reverrons en dehors de nos songes. Alors je continue de rêver devant un ciel étoilé. Peut-être m'amènera-t-il près de toi. Après tout, la vie est ce qu'elle est. Et nous nous devons de l'accepter. Voilà, mon ange, c'est ici que je dois te laisser, dans l'antre d'un monde meilleur dessiné par tes prochains jours. Signé, ton bien-aimé.